malelũ, ikaka kĩlasi, ikeka ata, ikaete, ikaua syĩndũ, supplies, makompyuta, ikeka ata, ikathi kwa serikali, county government. Na ĩndĩ naku yĩ mũtũngĩwa i mbesa. Kwoou yĩmaanisha katĩ ka andũ ma Masakũ, ve na yĩima ya 3.8 billion meekĩiwe nĩ the former administration. And that has to be sorted. Na kũsort kĩndũ kĩu ti nĩ solution ĩkwendekana right from the national government. Na twĩna nzĩa mbingĩ ila tũtonya ũthi kuhakikisha ĩkwekwa. For example, mbesa isu syonthe kũkitĩa, counties inewe mbesa syamba kwĩva pending bills, vate kĩndũ kĩngĩ kĩkwĩva. Kenda yu twambĩĩe na clean slate, na mĩao ĩkũkĩlĩkĩtye strong, na yĩna punitive measures sya kana wanengane LPO kana LSO vate budget. And of course, that is the law even today. Kana nĩ criminal offense. Na yĩsa andũ nĩmeũkwatwa na makasikatĩwa. Kwoou mwene nthĩ ndakathe na mbesa syake na ũyĩva nũndũ vethĩwa wa supply syĩndũ silikalĩnĩ, na ndũnaĩvwa nũndũ ve pending bills. But na twaema kwĩ kũu tũitwona kĩndũ kĩmwe kĩtawa vicious circle ĩtakathela. Andũ makaiitaa mayĩoya ngewa ya pending bills yĩĩ, yĩima yĩĩ, ala meekie accounts nĩmesĩ kĩndũ kĩtawa error of original entry. Ũkeka ĩkosa kuma mwambĩĩo yĩka accounts, ĩkosa yĩu yĩkuaa mpaka mwiso. Yes. Okay. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya, twendee na kũneena na Mheshimiwa Wakili Musyoka Kala, na ĩndĩ twendee na kũneena ĩũlũ wa maũndũ makonetye ũteti na ũtongoi. Na nenda nĩ kana yu tũlike ĩmwe ĩmwe, tũisye nthĩnĩ wa kĩla tũkwete kwona yu kĩendee na kwĩka ila syĩtawa realignments sya kĩũteti. Kwĩ andũ mane nthĩnĩ wa ĩla yetawa Azimio na ngwatanĩo ĩkwĩtwa United Opposition. Ve ĩsyĩtwa ĩngĩ nĩiwie makĩĩta, lakini nũkwĩthĩa wĩtũtavya. Ndyĩsĩ kĩeleelo kĩnene kya ngwatanĩo ĩno nĩ kyaũ, nũndũ kwete kuwa kĩla ĩvinda president wangama ayasya, "Hawa watu hawana mwelekeo, hawa watu hawana clue, hawajui kile wanataka." Twenda ũmanya yu kĩeleelo kya realignment ĩno ya United Opposition nĩ kyaũ, nũndũ nĩsĩ wĩ nthĩnĩ wa ngalĩko ya Wiper, na Wiper ĩ nthĩnĩ wa United Opposition. Eka nĩ correct mbee, twaekie kwĩyĩta United Opposition. Yes, nĩkyo ngwaenda kana ũmewete kuma ngalĩko ya kwaku. Twĩyĩta alternative government. Yes, yes. A government in waiting. Serikali weteelete. Serikali weteelete all over the world, serikali ĩla yĩthĩawa yĩ sitting ve ĩngĩ ĩla nayo yĩthĩawa yĩkĩte ata, yeteelete nayo yĩthĩawa yĩ form the official opposition. Ngwatanĩo ĩno ya ithyĩ before 2022, kũkũvika 2022 twaĩ ngwatanĩonĩ ya Azimio Yes. la Umoja One Kenya. Ona ũmũnthĩ bado twĩ ovo ngwatanĩonĩ ĩsu nũndũ ndyaavunjwa formally. Even legally, ODM itself, unless formally ma exit, they are still in Azimio. Okay. Kwoou kĩla ma engage ona ũkwatana actually na Kenya Kwanza is first illegal. Nũndũ the law is very clear that you cannot be in two coalitions. Aya, ĩno ithyĩ ngwatanĩo ĩno ĩngĩ twĩ nayo na kũete our friends. That is why the other day tũna suggest yaĩ alternative government ona vandũ va ũtinda tũyĩkalĩ nũndũ yu party leader wa Azimio la Umoja One Kenya after mũtũtia Raila Odinga athi. The next person ũla yu ũnoosie kĩvĩla kyu nĩ Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nĩwe party leader na chairman ũla ũũngamĩe ĩ Azimio nĩ retired President Uhuru Kenyatta. Kwoou ona vandũ va ũtinda tũiform coalition ĩngĩ, nĩwe tũnaasasya ĩ, ona ĩno twĩ nayo labda tũvĩndũe yĩsyĩtwa, twekeyĩta Azimio One Kenya Alliance, because already we have a coalition that is registered. Tũkĩte ũka tũkwatanĩe vuvu, Gachagua, DCP, moke, mabai, kĩla mũndũ alike. DCP, Wamalwa twayona mo, Martha Karua, nani, kila mtu aingie. Yes. Mami, Matiang'i, mevo already Jubilee. Kwoou twa form that, twa formalize that alliance. Whatever name, the name does not matter. No tũvĩndũe syĩtwa kuma Azimio to any other name. Lakini ĩ coalition ĩtiwe ĩkwatanĩte ũu, na kĩeleelo kĩnene kya coalition ĩla tũĩ, kana alternative government, nĩ kũete serikali ĩkũete mabadiliko Kenya. Yes. Ĩkũhakikisha kana, one, thĩna mũnene twĩ naw'o mũnene corruption nthĩ ĩno. Number two, kũhakikisha kana Kenya yatongoew'a through the rule of law. Na ĩkyo tũkwasya this time round, no mũtata mawakili katika the various levels of governance. Kuma mũsumbĩ, ĩ senate, ĩ nini, mwambolile kana mbee nĩmekwamba kũete ĩ ũtongoi ũkwatĩĩa mĩao. Nũndũ believe you me, ũmũnthĩ ũũ kĩla mũndũ akaatĩĩa mĩao. Yes. Na kũkesa ĩthĩa kĩla mũndũ nũkũrespect mĩao. Aĩ veo mĩao ĩla yĩvo nĩtoetye nesa ona ũtongoesya nthĩ nesa. But we have a president who doesn't respect that. Okay. Kwoou twenda mũndũ ũsumbĩ ũtonya ũka na mũndũ ũkweta usawa kwa kĩla mũndũ. Na twenda malĩ ya nthĩ ĩno yawe, regardless of katiba ka Kenya kĩasya ĩ. Sorry. Kĩasya kĩla Mũkenya ena haki ya kũtwaĩwa maendeeo. Doesn't matter how you voted, doesn't matter we believe na ũũ, doesn't matter we coalition-inĩ ĩva, doesn't matter ũsupport ya ũũ, wĩna haki ya kũkwata maendeeo nũndũ onaku nũĩvaa koti. Twenda serikali na utawala ũkũka kuhakikisha kana ve usawa katika kudistribute maendeeo nthĩ ĩno ya Kenya. Ti aĩ mwathi, the current trend ngwona, aĩ, yu nĩw'a ta ayumbe amwe ma UDA, lakini nĩkũema ũmanya. In fact, taka ninye ngũnaa kula nĩ nyoka. Yu asu amwe meenda UDA mabelieve atĩ kenda kwĩthe maendeeo lazima uyu katulie ndu State House ũkũnangĩte moko. Ũsu mũndũ very ignorant. Ti mũndũ alĩtwa sakũa nĩ anybody kũkũ ĩũlũ wa nthĩ. Nũndũ yu ĩ, mwĩthĩawa mwoswa ngombo na mwatw'ĩka andũ ma ũthi kwinĩa mũsumbĩ kwaya. Wakũlya mũndũ aikwĩa, "Nyie nĩlĩmĩte vaa ve Ruto silikalĩnĩ, nũndũ ĩ, nenda kũthi ũmwetee maendeeo, nenda ũmwetee kĩw'ũ, nenda ũmwetee kĩao, nenda ũmwetee." Syĩndũ isu syonthe ni haki yako, unalipa kodi. You don't have to negotiate with William Ruto kenda wĩse, kana the government of the day, kenda ũetewe syĩndũ isu. Ni haki yako. Unalipa kodi. Mũndũ ũla wĩ Masakũ aĩvaa kodi o ta ũla wĩ Sugoi. Mũndũ ũla wĩ Masakũ aĩvaa koti o ta ũla wĩ Mpeketoni. Aĩvaa koti ta ũla wĩ Ugunja. Sasa, Yes. andũ asu onthe mena haki ya kũnewa maendeeo, vate discrimination. Vate Kĩkamba ndeto ya discrimination nĩ Vate kũvathwa. Vate kũvathwa, kũvathũkany'a andũ kĩmĩsingi ya umĩte va, atĩ, na kana ũsyaĩtwe va, wĩ mũasa kana wĩ mũkuvĩ. Yes. Ni haki ya kila Mkenya kũkwata maendeleo. Na syĩndũ isu Kalonzo kwenda ũmina. Rule of law whereby constitution onayo nĩ kũrespectiwa. Even when onaendwa wĩ serikali na wĩwe mũvinyĩĩe ũikosoa. For example, ta ila imwana syana sitũ sya Gen Z syalikile in the streets, mayĩka peaceful demonstrations, which is a constitutional right. Ku demonstrate, peaceful demonstration ni guaranteed in the constitution. Okay. Na moka moawa. Ũkaisa ĩthĩa nĩmatũmĩka naĩ, that use that of, in fact, I know you know, kana no mũnthĩ ta Masakũ, ona twĩona makoani 163 ma, na ninye represent ya syana isu kotini, by the way, mana, free of charge. Okay. Twĩna makoani 163 ma syana sitũ silĩlwe makoani ũũ, ĩkoani yĩmwe ngũũthekya. Ũyĩthĩa mũndũ ayũka isikati wati nĩwanangie ngalĩ ya silikalĩ, KDJ, for example, 130. Na yu wathi walile KDJ 130 ĩla ũkwĩwa wanangie na avĩvya. Ũithi ũyĩthĩa vaya police station ĩ ngalĩ ila sya silikalĩ syathũkie tene syĩ scrap, syĩkata. Mpaka kotini tũidemand ĩ, kwa tũtwawa twonw'e ngalĩ isu twone registration number ĩno na chassis number ĩno kana isio match. You know, that kind of thuggery, we don't want that from the any state. Okay. Yeah. Okay. Nenda nũndũ ndatĩka syakwa nona syendete kũthela sya nthĩnĩ wa vaa Mũtongoi TV, lakini tũkwĩthĩa tũendee ĩtina wa kũkwata vilingo ya maũvoo ngalĩko ĩno, lakini nenda twambe ũsisya ĩũlũ wa ũndũ twĩyandĩkĩthĩtye ta akũni ma kura. Na IEBC maumisye ũtalo masya for the past 2 weeks, marejestĩte andũ 800,000. Ta nthĩ ũkwona ila target mekĩte ta tũtonya ũvikĩa mwei wĩtw'ĩka nĩwathela? That depends. It is too early kũweta kana nĩmeũvikĩa kana mayĩvikĩa. Saa ingĩ Akenya me tabia sya kuma the last minute. So knowing that, tũyĩsĩ kana nĩmekuma. But kĩla kĩ maana nĩ kĩĩ na tũkwimiza andũ maitũ. Kembwa nĩmwenda mabadiliko. Na especially syana sitũ ila syĩna ivandĩ na itena kula, kana itena ivandĩ na nivikĩte myaka mose ivandĩ kenda mose kula. Waema wasya ndũka participate siasanĩ. Wasya mimi si mwanasiasa, nye ndikweti wa siasa. Kana ũmanye ũmanthĩa mũndũ wĩa. Ũmanye kana wĩa waku ti kũndũ ũthi ũkũna ũkamanthĩae mũndũ wĩa. Ũmanye ninyu mũcontributia vandũ vanene vyũ kũete ũtongoi mũthũku. Nũndũ ĩla waema ũkũna kula ũsenzye wĩsĩ kana nĩwĩsĩ mũtongoi mũseo, kana nĩwĩsĩ ũndũ ũenda nthĩ yaku ĩtongoew'e, nũndũ nakwĩa Kenya ĩtongoew'e na mĩao, na through, Kenya is a representative democracy. Kwoou no mpaka mũkasakũa andũ makamũwakilishe. Mwasakũa mwetha na maũtongoi mathũku through kũema ũkũna kula, then that means kana nĩwa contribute kũsakũa atongoi asu athũku, ona ĩmwe ndũnakũna kula. Kwoou twĩimiza andũ maitũ, ũla w'onthe ũkwenda kũete change Kenya, na asumbĩkwe ũndũ ũkwenda, na atongoew'e ũndũ ũkwenda, na tũvete mediocrity katika ũtongoi wa nthĩ ĩno, na tũvete utawala wa dhuluma, wa ũlũsani, wa kyaũ, twose ikula kwa wingĩ. Na kembwa Akamba, ve ĩvinda mwathengeea ũsumbĩ, nĩyo yĩĩ. There is no doubt, and I can tell you from where I'm seated, kana the next president wa Kenya, Akamba meyumya nesa, na mark my words, nasya meyumya nesa, mosa kula kwa wingĩ, na mauma kwa wingĩ mekũna kula ĩvindanĩ yĩu, nũndũ mbaĩ ila ingĩ syo ikatũkwata kw'oko, na ona wenda nĩ quote va nĩ quote. Presidential candidate wa alternative government nĩ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. That will not be in doubt. Yu, kemba mwendaa ũkũlema ve Mũkamba wĩna wasiwasi na kĩu. Auma, akemba ve ĩvinda twathengeea ũsumbĩ. Ĩla ĩngĩ mũneenaa mana, nĩyo yĩĩ. Okay. Na yu tũkavĩtĩkĩlya vavau, kwĩsaaka mũndũ ĩngĩ esovika level ya Kalonzo. Some of us twambĩĩe ũsupport Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, twĩ university students kuma the year 2002. We've been with him all through. Wenda ndina life history sya amwe taitũ, you will get shocked. We've been with him, twambĩĩe even ona ta tũmwana ta youth wingers, maũsũaa ona ngalĩ syake, tũimũsupport, kũandĩka even opinion, kũandĩka articles ona magazetini, wapi, ona kũtangaza. Vau wĩ no nĩtangasĩte, ndimũtangasĩa, ndika, ti redioni. Kũu ngalĩnĩ tũthiũũkĩte tũkĩtata up to where we are today. So some of us have seen this, been through the struggle. We have been with him in the trenches. Akamba mwaema ĩumya yĩyu, mũikaa blame mũndũ. Mwasye kana ve kĩndũ kĩngĩ mũtũaa mũyenda. Okay. Nenda nĩ kana mheshimiwa twambe kwamba kũngamĩlya vu, tũkwate vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 2, lakini ngalĩko ya TV nĩthĩa ngĩũtia mokonĩ maseo vyũ ma mũndũ kwĩtwa Karo wa Mũteti, ũla mwĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩa kũya Mũtongoi TV, na ĩndĩ ĩtina wa vu twĩthĩa twĩ Ĩndĩ ndũkatothi vaasa, ĩno nĩ Mũtongoi FM na Mũtongoi TV, kĩlungu nĩ Salukya. Nĩtawa Jeremia Mũtũa, wenda mbĩte Kizito